Udah. Dah. Teman-teman, ketemu lagi dalam kegiatan melepas burung. Ini dia burung yang akan kami lepas. Dengan dalam nama Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Kuasa, semoga semua makhluk, semua alam semesta sudah damai dan sudah berbahagia. Teruslah melatih dharma, melatih kebaikan, semua makhluk bahagia. Ayo. Aku nyakar dia. Aku sampai sebelah. Udah pegang? Iya. Wow. Aku takut nih. Lagi. Ayo sini, lagi. Aku. Ada. Wow, bulunya terbang-terbang. Aduh. Kan, apa? Aku mau. Sip, damai selalu. Selamat kali. Yeay. Yuk terbangin. Ya, lepas makanya. Yo, lepas. Lepas, Bo. Lepas, Mo. Lepas dong. Yo, lepas ya. No, nggak mau. Kaget.